Tātou. E whakarite ana tātou ki te mātaki i te rēhi tuatoru o te wiki nei. Ko te rēhi tuatahi mō ngā waka hourua, ka mutu mō ngā waka hanumi, ana te, anei ngā kapa e whai ake nei. Ko Paopao Tahi nō College de Paopao, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga in lane two, Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa, Waka Tipu Gold nō Rotorua Boys High School, Te Kura Kaupapa Māori o Māngere i Te Ara Tuarima, Rotorua Boys again in lane six, Te Kuiti in lane seven, Tuakau Te Iaroa in lane eight, 2000 Waiorongomai nō Te Kura a Iwi o Whakatipuranga 2000 i Te Ara Tuaiwa, ko Hukarere Girls College kei Te Ara 10, me taku kura o mua, me Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou nō Ruatōria ki Te Ara 11. Nā, e hoe ana ngā kaihoe ki a rātou, ki ō rātou rēhi, ki te tīmatanga o te rēhi. 250 mita te tawhiti o ia rēhi ki te whakataetae nei. Nā, kua hanumitia ngā kapa o ia kura kia whai kaihoe tāne, kia whai kaihoe kōtiro anō hoki. This is a mixed heat, one of five. So a lot of teams, under 16 mixed teams will be competing in this. Beautiful shot here of College de Paopao. This is Tuakau College. And out there in lane 6 we have Auckland Girls Grammar School. Who, because they're a girls' school, they are mixing with Rotorua Boys High School. A few minutes ago we saw these paddlers warming themselves up because it is pretty chilly here at the whānau. Nā, e whakarite ana ngā kaihoe nei ki te haki mā. Ko te whakamārama o te haki mā, hei whakamōhio atu ki ngā kaihoe katoa, ākuni, tīmata ai te rēhi. Ana, kua rewa te haki mā, white flag has been raised, which means prepare for the start of the race. Following a white flag, we then see a red flag. And it's the red flag, apart from the green flag, the red flag is the most important because you have to position your waka where you want it to be and hold. We have a red flag now. Akuni tīmata ai te rēhi nei. Hopefully all teams are behind the line and kua rewa te haki kākariki. I'm going to say lane 9. Te Kura Iwi o Whakatupuranga 2000 had a really good start there. Koinei a Te Kura Kaupapa Māori o Māngere e mau ana i ngā hingareti whero, engari ahakoa te tōmuritanga o te tīmatanga o te rēhi, ko Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga tērā e kaha koke ana. This is Auckland Girls Grammar School and Rotorua Boys High School. Close race here as we cross the halfway line of this, the, uh, the 250 race. Nā, kia anga atu te titiro ki te haurua whakamutunga o te rēhi nei, taku titiro, I'm gonna say, tērā pea, ko te ara tuaono, heoi anō, it's the sixth, sixth lane, lane six. Oh, lane six, Auckland Girls Grammar School and Rotorua Boys that came out as the winners. But gosh, considering we had really bad weather this morning, uh, that was a beautiful race. Conditions are way better here after about 90 minutes of delays. Nei, koinei. Koinei ngā toa o tēnei rēhi, o te rēhi tuatahi, uh, mō te under 16s mixed W12 250 metres.